Hi guys, ecche mui toma idu je video bo degebatte jangor, sibe olode hokkengul hingiri padalo puron. Te jei sei. Jodokkon nahi pon no on, sodokkon horuligani no jai song. Tumi doba, doi dai, tuli tulai, ikke hi hi dibore seni so. Bego poli mui, iben ole olot, olot dongor. Ekka ekdom hom olot. Nun. Hokkengulo onujaye sejere sidol. Je nahi amar bekkuno idu hub sot lage. Mui ki sidolan saginei dim, sidol. Sejere ekka jal jal oi para gurinei muris diba. Karon ekka jal jal ole te sot lagede. So, bachan dol obatte jeinei je, hokkengulor bachan dol obatte jeinei je, piyej diba. Mui ibot jehetu hokkengul ekka hom age henette, piyej mui ikko dilunge. Ar judi bej odi oi, bej diba. Sejere mostly important olode sabarang, jen nahi dili durottun, ek durottun thum pallingili. So, mui ikkini hi hi olode olot, nun, sidol, morij, piyej, sabarang. So pot dinedi mui tomare ikkini mix guri degongor. Aja gorong mix oye parapang. Ini ole hingiri padagani dinei puron. Pada total diyen dong. Te sigon sigon pada jehetu mui agunot purim, senotte ekka pada dado guri dile gom oi. Sejere iyeni olode olodo pada, iyeni tumi hamakkai diba, ibeni dile bej thum bachan udi aro bej. Emni do sabarang piyej dile thum bachan udi, bidiredi dibade diyen olodo pada. So, hokkengulun judi purode oi, sob somoi dok dokke agunot puribade, toi toi sije para. Padaniyo puri no gelo, ar hokkengulano jati sijilo. Aja gorong siji ecche parapang hokkengol tonan. So, degang sijilo na no sijilo. Tumba lingilir. Hi tumbaj. So, tomattun juni mo video bo judi gom lagede oi, like, comment, share hamakkai goccho, ar subscribe gotte puri no pello. Aro ittume dol dol video tomar degi parong para.